Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Thumma ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin wassuhada'i wassolihin, khususan Nabiyuna Hidayah, Nabiyuna Ilyas, Nabiyuna Sulaiman, wa Nabiyuna Ibrahim, wa jami' sahabati Rasulillah, khususan sahabatil bada wa sahabatil ukhud, wa amati Nabi Sayyidina Abbas wa Sayyidina Hamzah, wa khulafai wa sitin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, radhiyallahu anhum ajma'in, wa ummahatil mu'minin sadati Khadijah al-Kubra wa sadati Aisyah wa sadati Fatimah Zahra wa sababaini fil jannah Sayyidina Hasan wal Husain wa a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidina fiddin Imam Abu Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Muhammad radhiyallahu anhum ajma'in. Inna Allah yu'li darajatan fil jannah, Allah alaina min barakatihi wa karamatihim wa anwarihim wa aswari ulumihim bidawim sa'udillah lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim thumma ila hamdada wa hijamil awliya aynama kanu masyarikil ardi wa magharibiha bariya wa bariya usan sengkut bi rabbani as-samadani sya'abdul qadir al-jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa syasri as-saqati wa syah ma'ruf al-karahi wa syah yusuf al-hamdani wa syah junaid al-baghdadi wa syah qatih muqaddam al-hadramuti wa syah Hasan as-sadid wa hujjatul islam al-imam al-ghazali wa jamil awliya tis'a fil jawi sunan wal-songo wa man ajazana min ulama'ina wa masayyihina ila muntahahu khususan muasisi jami'atin nahdlatul ulama Syekhuna Khalil Bangkalan wa Syekh Hasim Asy'ari wa sebagai wa Hasbullah sebagai Bisu Samsuri sebagai Pakai Mas Kumandan wa sebagai Maksum Lasem sebagai Idul Karim sebagai Marzuki sebagai Mahrus Ari sebagai Tis Marzuki sebagai Jawahir Fatul sebagai Maksum Jawahir sebagai Imam Yahya sebagai Aziz Mansur sebagai Tuhan sebagai Bahu wa muasisi Ma'hadi Tegarrejo sebagai Udhari wa muasisi Ma'hadi Kutusoman sebagai Dalhal wa Jati sebagai Sidik sebagai Zaka sebagai Asnawi sebagai sebagai Cindi Amal sebagai Untung Surapati wa Jati sebagai Nawa sebagai Tula Sidik sebagai Hobil sebagai Junaid sebagai Sambil Muadim Said Mantingan sebagai Raden Satyo sebagai Nuiman sebagai Raden Masurya Putra Amangkuat Panjawi sebagai Sunan Tegar Lawu sebagai Sultan Agung Wahani sebagai Nawawi Bacan sebagai Bakir wa zawjati ma'usuli mafruhi mamuntasaba ilaihim innallaha yu'li darajatan bil jannah a'adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wa anwarihim wa aswari ulumihim fitawim syai'unillah lahumul fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة وحي جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصن آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومؤلف الكتب التي تعلمنا وما علمنا ونخصص مؤسس هذا المعهد أبي سيدنا سبت المعهد في هذا الكتاب حضرة الشيخ سندافع حسن أشعري ومشاهدة أبي قيام المعتقد إن الله يعلي درجة بالجنة عند الله علينا من بركات وكرامات وأشرف علوم بسم الله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أدوياtil hasudi lan iku setengah sangking biwa-biwa obate sifat dengki sifat hasud alfiku utai mikir-mikir bi annahu kelan temen setune hasud iku i'tiradun nglawan halallahi ing atase Allah taala halimah dhuwur sapa Allah fi hikmatihi ing dalem oleh gawe hikmah Allah al-muqtadiyati kang netepake tahsisul mahsudi ing nentokaken wong kang den hasudi utawa wong kang den dengkeni den nentokaken sapa mahsud binikmatin kelan tanpa kenikmatan ma'ama satane perkara fi kang iku tetep ing dalem hasud minta abil qalbi nyatane saking payahe ati wa ta'dzibihi lan kasiksane ati bima kelan perkara ladha kang ora ana bahaya iku maujud fihi ing dalem wana bahaya adal mahsudi ing atase wong kang den dengkeni. Jadi lajeng Hadratus Syekh Simbah Hasyim Asy'ari niku melanjutkan di antarane kemarin sudah saya sampaikan kula aturaken bilih nanti sebagian akan ada dijelaskan oleh Mbak Hasyim carane nambani penyakit-penyakit hati. Termasuk penyakit hati atau akhlak yang jelek yang tidak boleh dilakukan oleh seorang alim, orang yang diamanai ilmu oleh Allah kayak dene para panutan di masyarakat kayak kiai, guru asatid gitu, misalnya. Niku napa? Ya termasuk hasud, dengki, lah. Dan sebagian dikatakan kemarin oleh Mbak Hasyim dalam pelajaran kemarin sampun dicuplik, sebagian ulama dicoba nganggo iku. Para kiai akeh sing dicoba, dipun uji dengan penyakit-penyakit hati itu.
Lajeng Mbah Hasyim menjelaskan, nek kowe pengen ngerti supaya selamat saka penyakit-penyakit iku ya kowe ngaji ya kitab sing bahas tentang hal tersebut. Kayak apa dijelaske sing paling manfaat, sing paling bisa menjelaskan secara detail, diantaranya kitab karangan Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali yang namanya adalah kitab Bidayatul Hidayah, dan termasuk beberapa kemudian kalih Mbah Hasyim dijelaskan dalam kitab ini. Lajeng Mbah Hasyim menjelaskan termasuk bagian sing dadi obate penyakit hasud iku. Nah, ini dijelaskan di sini. Jadi Mbah Hasyim memulai dengan wamin adawiyatil hasud al-fikru, termasuk obat yang bisa obat hati dari penyakit hasud, dengki, itu adalah berpikir tentang apa? Berpikir bi annahu i'tiradun 'ala Allah taala fi hikmatihi al-muqtadiyati takhsisul maqsudi bi nikmah. Seorang itu harus berpikir bahwa sesungguhnya wong sing hasud iku wis berpaling dari ketentuane Gusti Allah. Berpaling dari Allah di dalam hikmah yang nanti akan dibuka oleh Allah, di mana Allah mengkhususkan kenikmatan itu diberikan pada orang tersebut atau orang yang didengkeni, yang dihasudi. Ini mesti ana hikmah. Ngapa kok sing dikeki nikmati wong iku kudu sampeyan misalnya, atau ya sampeyan. Kenapa nikmat itu diberikan kepada orang itu kok bukan orang yang ini misalkan? Yang ini itu sing hasud misalnya. Kenapa diberikan pada al-mahsud, orang yang dihasuti, tidak kepada yang hasud? Itu kenapa? Itu adalah hak prerogatif Gusti Allah, dan akan nanti ada hikmahnya tersendiri. Mungkin nikmat itu diberikan oleh kita pada kita misalkan. Kadang kita ya gak kuat malah. Paham betul ya? Saling. Maka Allah ngasih pada orang lain misalnya. Semisal harus berpikir seperti itu. Ngopo kok sing duwe mobil apik kae kok udu aku misalnya. Aku nek dikei mobil malah sombong. Misalnya kan bisa jadi seperti itu, nggih. Jadi untuk memupus hasud itu, ketika ada kenikmatan pada orang lain ya kita berpikir mestinya banyak Gusti Allah paling nang mungkin dia kuat untuk menerima nikmat itu. Nek aku mungkin ora kuat, misalnya seperti itu. Nah, ma'ama fihi minat ta'abil qalbi wa ta'tibi bima la dhara fi 'alal mahsudi. Bersamaan dengan berpikir bahwa di dalam hasud itu ada kepayahan hati dan tersiksanya hati dengan sesuatu itu nanti tidak membahayakan sama sekali pada mahsud, pada orang yang kita hasuti, kita dengkeni. Jadi harus berpikir itu. Kowe hasuti, kowe itu mengikuti ritme dengki, hasud. Gak terima lah katakanlah dengan kenikmatan yang Allah berikan pada orang lain selain kita misalkan. Itu malah membuat hati kita payah sendiri, gitu. Dan tersiksa. Sementara wong sing disakiti ku gak ono bayane sama sekali. Dia tetap enjoy. Kowe ngomong, ayo ngene. Kayak ono misalkan ya, ada orang hasud itu contoh misalkan
ada tetangga kita yang kemudian dapat kenikmatan luar biasa, misalnya banget mobil anyar, kowe kemopo atimu kaya ono hasil korupsi paling. Nah, masalah ati ngomong-ngomong nang tanggane kan hasil korupsi. Jajalan kok engkas lah mobil itu melu keciduk misalnya. Padahal kita enggak tahu bahwa itu kenikmatan, mungkin kenikmatannya pangeran sing tenanan diberikan untuk dia. Nah, di titik ini nek terus gesah gawe provokasi nang wong liya, ya malah payah dhewe atine. Nggih mboten? Tambah rekoso. Sementara orang yang kita hasut itu tidak ada problem masalah sama sekali. Tidak ada bahaya. Sampai dengkeni malah nek sampai dengkeni sampai ketep hibah, rasane malah dosane kurang deh. Malah untung gak ono bahaya sama sekali. Ya sama kayak kemudian misalkan ada rivalitas politik dalam kepemimpinan bangsa ini misalkan. Kemudian orang yang tidak jadi itu merasa terus dengki hasut, membuat selalu membuat hal yang sifatnya untuk merugikan bagi orang yang menjadi pemimpin. Ora gelem nampa misalnya kanthi legowo, ya dia akan rugi sendiri. Lama-lama kan rugi sendiri. Nggih seperti itu. Wong hasut niku kata. Begitu. Dawamin adam ya tila ujbilan iku setengah saking tombone penyakit ati rupa bangga. Bangga iku apa? Berbangga diri, nggih. Bangga. Tadzakun utai ngiling-ngiling. Tadzakun utai ngiling-ngiling ana ilmahu ing temen setuhune. Ngelmune alim wa fahmahu lan kepahamane alim wajuda tadihni lan baguse apalane ngalim wa fasohata hulan fasai alim wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono ilmah ilah minal ni'am nyatane saking pira-pira kenikmatan iku fadlun anugrah minallahi saking Gusti Allah taala alimahul sapa Allah alaihi ing atase alim wa amanatun lan amanah sifat kepercayaan latih ing dalem ngersane alim liya'a supaya jaga sapa alim ha ing amanah hakka ayatiha kelawan sak nyatane jaga amanah wa anna mu'tiyaha lan temen setune zat kang paling amanah iyahu ing alim iku qadirun kuwasa ala salbiha ing atase jabel to dedel jabut salah bahasane kok ana telu jabel dedel jabut wong pancen Jawa iku kan akeh kata-kata gitu nggih mboten paling kaya itu ya Jawa ya kaya untuk kosakata Inggris itu yang paling miskin menurut kula nah contohnya nek ayo kan contohnya apa? Beras nangkene apa durung dimasak jenenge gabah ora sakwise dimasak jenenge sego ora umpama
akeh jenenge ya sego. Nek titik jenenge upa. Ngono iki. Akeh Jawa kosakatane. Niku. Inggris yo mewah endi. Oh nek tambahi ngene. Nek tipe bahasa Inggris apa jatuh? Hah? Fal. Ini tipene jungkung. Tipene jungkung. Nek Jawa njlungguh glithik. Nek tipe maju jenenge njlu. Nek mundur gledak. Ngono. Lah. Waken. Nek umpama kesamping jenenge kesanggul kan. Oke apa? Lah Jawa. Ya, paling miskin nih guys ini. Arab Jawa ini lumayan. Arab itu banyak kosakata sampai sab'ul lughah yang untuk dibuat Al-Quran. Itu kan makanya saking gede. Tambahan kecil ini. Tambahan kecil ini. Tambahan. Jadi niku. Pun wa anna mu'tiyah lan temen setune zat kang paling ing amanah iyahu ing alim iku qadiun kuwasa ala salbiha ing atase jabel ing amanah utawa dedel ing amanah utawa jabut ing amanah no minhu saking alim fi taufi'aini ing dalem sakedepe mata wa madzalika lan ana utai mengkono-mengkono salbiha ala Allah ing atase Gusti Allah iku bi azizin angel. Lah selanjutnya obat penyakit hati berupa ujub atau berbangga diri itu adalah harus mengingat-ingat bahwa seorang alim itu mendapatkan ilmunya, kepahamannya, kemudian baiknya hafalan atau malakah kuatnya hafalan dia atau kefasihan dalam dia berbicara atau ilqaat misalkan. Dan selainnya dari kenikmatan-kenikmatan yang telah diberikan Allah pada seorang alim itu semua adalah fadlun minallah. Itu semua adalah fadl, anugerah yang diberikan Allah kepada orang alim tersebut. Hanya sebuah anugerah. Jadi cilik kewan, kecilkan. Jadi ilmu yang ia dapatkan, pengetahuan yang didapatkan oleh seorang alim, misalnya kiai, dosen, ya, kiai, dosen, guru itu tidak bisa kemudian dibanggakan untuk dirinya. Sebab apa? Itu hanya pemberian anugerah dari Allah. Ngenten nggih? Harus berpikir seperti itu. Mengingat-ingat itu semua. Dan harus diketahui bahwa itu adalah amanatun wa amanatun ladaihi. Sebuah amanat yang diberikan Allah pada dirinya, pada seorang alim tadi, agar supaya apa? Liya'aha haqqa ri'ayatiha. Agar seorang alim itu menjaga amanah itu dengan sebaik-baiknya menjaga. Jadi orang malah tinggal berbangga-banggaan. Wah, bapak dari kiai itu dari dosen, dari kiai ngomongnya, Jawa ini paling alim aku. Hari ini ya tetangga dilakukan. Ono dosen, aku ngomong di kampus ini tidak ada kalau prestasi yang dalam dulu pas waktu kuliah atau
prestasi dalam disertasi kok ngalahkan saya, ndak ada. Misalnya orang sing berbakat dulu, iku yo ming lailing wae, nek ngelmune iku ming ilmu titipane Gusti Allah, anugerah dari Allah. Di mana kita juga harus senantiasa mengingat, dan para alim, para kiai, para guru itu harus mengingat anna mu'tiyah iyyahu qadirun ala salbiha minhu fi tawfi'ain. Harus diingat-ingat bahwa zat yang memberikan amanah itu, yang telah memberikan amanah kepada orang alim itu kuasa, maha kuasa. Untuk apa? Untuk mengambil kembali hanya dengan sekejap mata. Jupuk dijabuk nek takabur utawa ujub bangga dhewe jupuk ya sisa. Sebagaimana sering ketika pas waktu belajar alfiyah gitu, ada sedikit rasa ujub, sedikit aja dari sinten Imam Ibnu Malik, ternyata kemudian beberapa hafalan yang sekian ribu bait dan awal itu sudah begitu saja hilang, hanya penyebab dari kata-kata beliau mengubah apa fa'iqatan alfiyatal numuti. Nggih betul? Hilang kabeh apalane. Akhirnya begitu aku datangi timpeni tekani karo numuti. Ayo nek wong urip wong mati ya jelas mesti kalah karo wong urip, nek ngono kuwi. Ana ya. Tapi ngerti ya dijelaskan seperti itu, kemudian datangi dalam mimpi oleh Alfiyah Ibnu Mu'ti, dan Alfiyah Ibnu Mu'ti mengatakan seperti itu. Akhirnya dia tahu keunggulan dari Imam Ibnu Mu'ti sendiri, akhirnya ditambah dengan wawa bisyakin haizin tafdila mustaujibus sana'iyal jamilah, karena dia adalah lebih dulu dari saya, artinya senior, maka lebih layak untuk mendapatkan pujianku dan anugerah dari Allah. Atau saya tetap bisa sampai menyelesaikan. Loh itu mengujuk titik ngono. Lah saiki nang saiki wakeh wong-wong wis mulai ngujub lah. Masa gitu banyak loh. Nah, cara mengobatinya bagaimana? Ya seperti itu, harus senantiasa mengingat bahwa ilmu yang kita dapat, kemudian pemahaman yang kita dapatkan, atau skill yang kita dapatkan, itu semua anugerah Gusti Allah. Umpama dicabut, dijaluk menengok, ya hilang, gak apa-apa. Jadi salah ketika seorang santri atau seorang kiai misalkan menyimpulkan bahwa kemampuan dalam idrok saya, dalam keilmuan ini adalah usaha belajar saya. Itu salah kan? Paham betul? Kabeh mono anugerah saka paham ya? Misalnya ini, dah, itu. Terus dan wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Hal seperti itu untuk mencabut ilmu dan lain-lain. Itu ya gak sulit bagi Allah. Gampil. Wong pun saged nyukani ya mesti saged ngambil. Nggih betul? Afa aminu makallahi fala ya'manu makallahi illal qaumul khasirun. Afa aminu onata ngoso aman sapa ahlul qura, aman makallahi ing reka dayane Gusti Allah. Fala ya'manu mongko ora ngoso aman makallahi ing sandupayane Allah
utawa kedayani Allah sapa ilal kaum kejaba kaum al khosiruna kang rugi kabeh. Jadi ada ayat itu. Wa min adawiyati ilan ku setengah sangking tambane sifat pamer, penyakit ati sing rupa pamer, seneng pamer. Alfiku utai mikir-mikir bi annal khalqa kelan temen sedune makhluk kullahum ya sakabehane makhluk iku layak diuna wa kuwasa sapa makhluk ala naf'ihi ing atase manfaati alim alim bima kelan pokok lam yakdi kang ora mestakaken ing masapa Allah Gusti Allah lahu maring alim wala ala hilan ora bisa ing atase bahayani alim bima kelan pokok lam yuqaddir kang ora nguasaaken hu ing ma sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase alim. La falima mengko kono apa ya bitu mlebu sapa alim amalahu ing amaling alim wa yadu lan bahayaken sapa alim dinahu ing agamane alim wa yasghal lan ketungkul sapa alim nafsahu ing awak dhewe alim bimu'atiman kelawan ngreksa wong lam yamliku kang ora nguasani sapa man lahu manfaat maring alim fil haqiqati ing dalem kenyataane ora manfaati naf'an utawa ora miliki naf'an ing manfaati wala dharan lan ora ing bahayani ma'an Allah sartane temen setune Gusti Allah iku yutalliuhum delokaken sapa Allah to ngatonaken sapa Allah hum ing man ala niyati ing atase niate ngalim wa kubhi sawiratihi lan alane atine ngalim kama kaya keterangan sahih kang wis sahih fil hadis ing utawa kang sahih fil hadis ing dalam hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane hadis man sumi'a sama'a lorbihi man utai sapane wong iku sumi'a ambeh dendung sapa man ya sama'a mongko akan sapa Allah Gusti Allah kelawan man lawaman utai sapane wong iku pameran utawa iya sapa man ya ngatonaken pamer sapa Allah Gusti Allah kelawan man. Nah, termasuk penyakit hati selanjutnya adalah riya, pamer. Setiap amal ingin dilihat oleh orang lain. Nah, ini namanya riya. Lah cara mengobati penyakit riya ini bagaimana? Bahasin menjelaskan bahwa untuk mengobatinya atau mengobati atau obat daripada penyakit riya itu harus berpikir. Seorang alim itu harus berpikir bahwa sesungguhnya seluruh makhluk itu tidak mampu untuk memberikan kemanfaatan kepada alim atau memberikan bahaya kepada alim. Jadi wong sing dipameri lho ora iso ngekeki manfaat apa. Makhluk iki ora iso ngekeki manfaat apa nang awakmu. Lan ora iso mbahayani apa-apa nang awakmu. Kecuali iso manfaati nek wis dipestekke karo Gusti Allah iso manfaati. Semono uga iso mbahayani nek wis dipestekke iso bayane dening Gusti Allah. Paham ya? Seperti itu ya. Lah kalau sudah tahu semacam itu, falima yahbitu amalahu.
wa yadu dinahu. Kenapa seorang alim itu harus kemudian wis tahu nek menungso iki lho ora iso manfaati nang awake lan ora iso bahayani nang awake kecuali kalau nek wis ditetirke karo pangeran iso utawa dikuasani karo pangeran iso bahayani dhewe lan manfaati nang dhewe. Kenapa sudah tahu seperti itu kok ya gitu amalah mlebu ngamale. Wong alim dadak ngopo dadak mlebu ngamale. Wayadu dan mengapa harus membahayakan agamanya? Jarine ngalim, tapi kok isih pengen bahaya ke agamanya. Contohnya apa? Ngamale pengen didelok karo menungso atau mah. Baya sekolah nafsa bimu'ati man lam yakin lahu la yamliku lahu fil haqqan naf'an wala dhar. Dan kenapa dia itu malah tersibukkan, dirinya itu tersibukkan dengan orang yang tidak memiliki apapun kuasa untuk memberikan manfaat atau bahaya. Itu ngopo wong cetha makhluk ora iso memberi manfaat karo bahaya nang awake dhewe. Ngopo kok kula sampean disibukkan hanya pengen jaga ngekso didelok karo wong liya itu ngopo? Sementara ma'annallaha yutalli'uhum ala niyatihi wa qubhi sarirati. Sesungguhnya Allah senantiasa melihat pada perilaku, ucapan, pemikiran manusia. Bahkan niate alim iku ya Allah pirsa. Kealahan atine ngalim Allah ya pirsa. Paham mboten? Hal itu sebagaimana dijelaskan di dalam hadis Nabi Muhammad, man sama asumi Allah bi wa man ra'a Allah bi. Barang siapa yang ingin didengar maka Allah akan mendengarkan orang tersebut. Didengar ya mesti dijelaskan pendengarannya. Lah barang siapa yang ingin dilihat maka Allah memperlihatkan dulu orang itu. Paham kan? Itu penjelasan bahwa obat bagi orang yang punya penyakit riya suka dilihat oleh orang lain amalnya. Makanya penting nggih sing napa jaga betul dari santri, berlatih menjaga betul dari sifat-sifat ini semua. Walaupun ini menjadi satu sifat yang harus dijauhi oleh para guru, para kiai. Kita sebagai santri harus mencoba untuk tetap jaga agar jangan sampai hati kita seperti niku. Terus wa min adawiyati ihtiqalin nasilan iku setengah sangking tambane ngino menungso. Jangan suka meremehkan manusia. Lah obat agar kita tidak meremehkan manusia itu bagaimana? Tadabbu qouli ta'ala utawi angen-angen dawuh Allah Ta'ala halimulu supaya Allah rupane dawuh la yashau qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum al-ayah. La yashau aja mino sapa qaumun min qaumin saking kaum kang meneh asa menawa-menawa ana apa kelakuan iku yang ayyakunu yen ta ana sapa kaum iku khairun luwih bagus minhum timbang saking kaum kang ngino. Paham ya? Al-ayah nus nasil ing ayah. Lah niki teng iki napa penting. Jadi menungso niku jangan sampai kemudian menganggap dirinya yang paling baik sehingga akan memandang sebelah mata pada orang lain. Ojo. Tapi prinsipnya justru sampeyan kudu duweni rasa. Nek kowe iki
ketemu sapa wae wong iku luwih utama mbangane awak dhewe. Paham betul? Wong kudu duwe prinsip niku. Lho gimana Kak? Biar wong iku cetha wis elek. Ya masih elek secara itu ya. Kita harus napa? Berpikir bahwa dia lebih utama. Nah, misalnya pengen mbangane awake. Ini penting untuk kehati-hatian kita semua agar tidak meremehkan orang lain. Dan ini kalau sedikit imut, ya mungkin secara kacamata, kalau tak cerita sedikit tentang kenapa Hadratus Syekh Simbah Kiai Hasyim Asy'ari itu sehingga bisa menjadi tokoh panutan. Karena pendiri sebagai pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama santrinya menjadi alim alama. Gitu. Nah, Hadratus Syekh Syekh itu nek teng daerah Timur Tengah itu berarti paling lah kutubus sitah itu pernah hafal hadis Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Nasa'i, Tirmidzi. Hafal kabeh, maka disematkan Syekh. Paham betul? Ora kok Syekh itu Syekh puji ini betul. Betul iki Syekh itu wong tuwa kae. Wong tuwa jenenge puji, ngono lho. Nah, Syekh itu sebenarnya disematkan untuk orang yang sudah paling tidak napa alim, alamah, dan antaranya harus paling tidak napa kutubus sitah itu hafal, paham. Nah, sedikit pula ingin menjelaskan tentang perjalanan beliau ketika nyantri di tempatnya Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Hadratus Syekh Mbah Kiai Hasyim Asy'ari itu salah satu murid dari Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Ini saya dapatkan di dalam kitab Al-Hikayatul Masayyidina karangan Kiai Mustafa bin Adnan. Itu dijelaskan di sana, saya baca itu. Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal sebagai Syekhuna atau Syekh kita dulu lama juga Mbah Khalil di Makkah di Timur Tengah belajar kemudian pulang menjadi alim terkenal dengan luar biasa keilmuannya. Kemudian yang menonjol di antaranya adalah tentang ilmu nahwu, alat nahwu sharafnya itu luar biasanya Mbah Khalil Bangkalan. Di samping itu kewalian atau karomahnya beliau ini luar biasa. Ketika Mbah Khalil Bangkalan itu sudah didatangi oleh beberapa santri, banyak santri. Mbah Khalil Bangkalan ini kuatah tamune kata orang dari manapun datang pengen oleh berkaya beliau. Satu ketika data yaumin niku yumtahu. Satu ketika niku hujan lebat. Ana kamu kata kan hujan enten udan suku gede. Lah tahu-tahu niku enten tamu niku tuwane pol. Harus wis tuwa Syekhul Haram. Dadi Syekh wis tuwa. Dan lumpuh, tidak bisa berjalan. Tapi pengen sowan Mbah Khalil Bangkalan itu kalih ngesot sampai ketuk di depan daleme Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan tahu niku langsung matur teng santri, ngendika teng santri-santri. Ayu ahadukum ayyuhmilhu. Sapa salah siji niku sing gelem bopong wong kae ketepene.
Lho, pandangan santri kan beda-beda kan. Ono sing tuwa ya kan orang gimana. Iya kan? Tapi ada seorang santri yang langsung ngacung kaulo ya. Kulo. Seorang santri ini langsung keluar kemudian membopong kakek tadi didatangkan ke mangsil atau tempatnya Mbah Khalil, kemudian di dekatnya Mbah Khalil. Setelah ngendikanan lama antaranya orang tua yang lumpuh tamu Mbah Khalil dengan Mbah Khalil tadi, akhirnya Mbah Khalil ngendika, masih hujan lebat. Balik ngendika, man yahmiluhu ila baitihi. Sapa di antarane kowe kabeh murid-muridku sing gelem bopong iki ketuk dalem, ketuk omahe kono. Santai-santai yo mungkin. Ya ono sing mah kesel aku. Tuwa koyo. Ono sing sikap ngemeke. Ya kowe rasakno wis. Umpama buya ana tamu nang kono yo wonge miskin wong anu kan ya kan sapa sing gelem anu wae ngetoke kae bopong saka ngono. Mesti lah ono sing macam-macam. Ono sing muni jawab, "Wah, kula kesel Gus." Ngono kan. Ono sing lak gelem ngono. Iya kan? Paling enggak lah misalnya. Lah santri itu mungkin ya juga seperti itu. Tapi ada satu santri tadi, kulo. Siapa yang bilang kulo itu? Alladzi yahmiluhu min amamal baiti ila mansili Syekh Khalil Bangkang. Yo sing ngendika kulo itu adalah santri yang tadi membawa dari depan rumahnya Kyai Khalil ke tempat tadi. Niku sanggup gelem nggih kula ingkang bopong dugi dalem ini. Ayo dibopong kali santri niku ketuk dalem. Setelah kemudian tidak terlihat, Mbah Khalil baru ngomong kali santri-santrinya. Santriku kabeh. Ngerti yo ngilmuku wis entek digawa karo muridku kae. Ngilmuku wis entek digawa karo muridku kae. Niku Mbah Khalil Bangkalan. Man gua sapa iki? Hadratus Syekh Simbah Kyai Hasyim As. Wa ma yuhmal, sapa sing digawa? Nabi Khidir alaihissalam. Lho ngono kan nang pondok. Niku ceritane Hadratus Syekh ketika mondok. Ya ternyata setelah betul ya sing diweke jam iya Nahdlatul Ulama kedene ya Hadratus Syekh Hasyim As. Kenapa takzimnya dia kepada perintahku? Nek ana santri wis ora gelem takdim karo perintahku, senengane ngeyel karepe dhewe pengen golek apa lakune dhewe ya wassalam wis. Wassalam. Paham ya? Jadi kudu takdim kalih ku. Lho dawuh ngerti kuwi dawuh dhewe. Ngerti kuwi dawuh lampahi. Kuwi jenenge santri. Yang niku ternyata akhirnya kados dene Hadratus Syekh mawon dados Raisul Akbar Jamiyah Nahdlatul Ulama berkat lek derek dawuhku ngeten. Wa qali ta'ala wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.